Mukatero mupanga chikondi ndi anthu 80 amene Bantu Saunders Jumah wayankhula nawo mwa anthu 100 aliwonse, chifukwa dandaulo la anthu lonena kuti ndalama zisamabedwa, ndipo ndalama zikabedwa adzidziwika wabayo, amangidwe, ndiye woyenera kupita ku Maula ameneyo. Zimenezo zimene tayankhula ndi anthu kumalawi. Movie number 5, Amalawi amadandaula m'midzi nkhale mtown. Fani ndayankhula ndi magulu onse, ndayankhula ndi anthu akumudzi, ndayankhula ndi anthu a mtown, ama middle class, okhala mndilande, okhala mu ujeni mu 23, okhala mu 25, okhala mu Zolozolo. Ndayankhula nawo, akudandaula kuti tikadapempha boma la Tonse ili lidzigwira mawu amene linkayankhula lisanalowe mboma, makamaka mawu aja oti tikufuna mbava zenizeni zikalowe kumaula, kuti Amalawi amene ali kumaula kuja, amene ali ku Chichiri, amene ali ku Mzuzu atuluke akaone mabanja awo. Koma tikudabwa kuti mawu amene sakwanitsidwa, m'malo mwache ndalama zikubedwabe. Ndi akudandaula za 6.2 billion, ndi akudandaula za 17 billion. Ndiye ndamvanso kankhani kena kuti mitengo ya ndalama zosachepera 750 billion, palibe ndi mtengo umodzi omwe unadzalidwa. Tikupempheni atonse, tafufuza ndi pamenepa, ndipo tidziwe kuti ndani wadya ndalama 50 million kandi 50 billion ya mitengo imene, koma 50 billion akuti. Leroli kunali kudzangokuzani kuti muvi chilungamo ulipo, siudathawe ndipo siudadye ndalama, ulipo kuyambira Lachiwiri, Lachisanu, Lowerukanso tipitiriza. Alipo ena amene ayankhula ochokera ku Senegal komanso ku Ghana, anafunsa kuti Utopian public lecture ya Saturday sitikuimva kwa nthawi tsopano, mwina mwezi watha, chifukwa ndidayankha kuti ndinapita kumudzi. Onse andipepesa kuti apepa, sitinadziwe. Ndiye funso langa limene ndikufuna ndikufunsira Malawi loti, kodi ndalama zinangolandira za Abida Mia kuti nditseke pakamwa za Malawi ndi Africa yomwe? Nanga Africa andipatsa chani? Ine sindiyankhulira dzina la munthu, sindiyankhulira auje, ndimayankhulira dziko la Malawi. Ndipo ndidzayima pano kumuyang'ana Malawiyu kuti akhale Malawi woti tsiku lina tonsefe tidzachoke mayiko akunja ano, tikakhazikike kumudzi, tikatukule lathu dziko. M'malire mwa Lake Malawi muja tikamangamo mabichi, m'malire mwa Kasungu National Park tikamangemo mahotelo, m'malire mwa kapena pamwamba pa Nyika Plateau tikamangepo zitukuko. Tsiku limenelo ndiye tsiku limene muvi wa chilungamo udzasiye kuyankhula. Pa chifukwa ichi ndikuchititsani manyazi nonse amene munalengeza zabodza kuti Bantu Saunders Jumah wadya ndalama. Ayi, mumangonamizana nokhanokha. Bantu Saunders Jumah sangadye ndalama, chifukwa boma la Tonse talithandiza kuti likhale pa mpandopo ndife. Ndiye tigulidwanso bwanji? Bwanji osangopita kukana kuti ife tifune chakuti, tifune chakuti, atipatse? Atigula chifukwa dziko la Malawi, adayankhulapo Bakili Muluzi kuti vuto la Malawi ndi nsanje. Pa nyimbo yathu ya fuko pali mawu a nsanje omwewo. Ndikupempheni kuti m'malo momachita nsanje, jealousy, kaduka, tiye tigwire ntchito yoti thukuta lathulo tidzilidya limenelo, chifukwa ngati pali chiyembekezo chonena kuti mufuna ndalama mudzipatsidwa ndi mabomawo ndi azipaniwa, ndiye njira imene iyo ilibe tsogolo, chifukwa palibe amene adzampatsa munthu ndalama potukwana mnzake, palibe adzampatsa munthu ndalama pofuna kuipitsa dzina la munthu wina. Munthu adzapatsidwa ndalama ngati akugwira ntchito yoyenerera, yothandiza dziko, yotukula dziko. Ndimafuna ndiyankhule zimenezi poyankha mabodza amene alipo. Muvi wa Lachiwiri tiyankhula nkhani. Yakukweza ndalama za malipiro a majaji, kukweza malipiro a president ndi a vice yawo, komanso mawu amene anayankhula president wakale Peter Mutharika pofotokoza mmene boma likuyendera. Koma ndikusiyeni ndi mawu awa kuti alipo ena amene akonzekera kuti apite ku nyumba kuna Miyasi ku Mangochi kwa president akale a Peter Mutharika, akuti kukateteza, kukaonetsa support yawo kuti a Peter Mutharika asafunsidwe mafunso ndi Anti-Corruption Bureau kapena kumangidwa kumene. Oyankhulawo akuti mmene achitira anthu ku South Africa poteteza bambo Jacob Zuma kuti asapite ku prison, ndiye ifenso Amalawi tichite choncho popita ku Mangochi. Ndikuyankhuleni za Malawi, osamangotsatira chifukwa choti auja akuti, osamangotsatira chifukwa choti akuti zinachitika kwakuti, kumadzipatsa kaye mafunso kuti ndikuchitiranji izi. Nonsenu mukudziwa kuti ngati boma la DPP linagwa, linagwa chifukwa chakuba ndalama za boma, chifukwa cha katangale amene anali wananu onunkha, ndipo tonsefe tidakavotera boma lina chifukwa choti mafuna kuchotsa umbavawo. Lero boma la Tonse likufuna litafufuza kuti kodi ndalama zidayenda bwanji, nanga password ya president idagula bwanji simenti? Afunsa anu aka password kuti munapereka ndinu, nanga ngati mmapereka mmapatsa ndani? Mmalo moti tonsefe tinyade kuti ya chilungamo chachikubwera tichidziwa, tikutembenukanso kwauza Amalawi kuti tiye tikayime kunsewu, tiye tikaponya mabomu. Zona zona, ndinu nzika zokonda dzikoli kapena ndinu nzika zongofuna kuononga dziko? Ine ngati Bantu Sanders Juma ndikuti asiyeni Anti-Corruption Bureau agwire ntchito yawo mwachilungamo, afunse bambo Peter Mutharika mmene TP yawo auchiti password yawo amayendetsera, ndipo kuti anapatsa ndani, kuti chilungamo chidziwike. Pomweponso tifunsanso bambo Achakwera, President Achakwera, kuti tafufuzani 6.2 billion iye ayipita kuti, waba ndani, amangidwe amene wabayo. 17 billion iso imene inali ya COVID yayenda bwanji? Ndipo kha pamene Malawiyu adzathane ndi katangale. Koma tikamanena kuti poti ife timasapota awa ndiye sangafunsidwe, Amalawi mudziwe izi: akuluakulu amboma akaononga ndalama yoti aonongeka, imakhala itaphetsa mtundu wa anthu, imakhala itaphetsa miyanda miyanda ya anthu, fa imakhala ndalama yambiri. Tsono ngati tidzikira kumbuyo atsogoleri chifukwa timasapota, tidziwe kuti sitikulikonda dziko, tikukonda anthu. Ife amuvi wachilungamo tikunyadira kuti mayi Chizuma akafunse bambo Peter Mutharika mafunso oti akayankhe, ndipo ngati nkoyenera kuti akamangidwe, ngati alakwadi akamangidwe. Koma ngati akamanga chifukwa chonena kuti afuna kudana nawo potenga chipani chotsutsa, ndiye ife amuvi wachilungamo tidzayimanso pano kuti ayi, chilungamo chidziyenda ngati madzi. Mmene a Peter Mutharika angachitikire pa nkhani, ngati titayikire kumbuyo, ndiye tidziwe kuti ngakhale Achakwera chaka chimene adzaluzecho adzalephera kuti nawo sakafunsidwe, chifukwa Amalawi ife ndife mbuli oyikira kumbuyo zoyipa. Koma ngati tili Amalawi okonda dziko lathu, tidzitsata chilungamo. Simenti yokwana 5 billion idagulidwa pogwiritsa ntchito password ya president. Inu Amalawi simufuna mutadziwa kuti zinakhala bwanji? Ndiye inu nomwenso mukayikire kumbuyo zimenezo. Tatiye tisiye chilungamo chidziyenda ngati madzi. ACB apite ndipo pasakhale wina wadodometsa kunyumba kwa president akale, akafunse. Akapeza umboni woti iyayi sadalakwa Peter Mutharika, asiye. Koma akapeza umboni woti analakwa, amangidwe. President wa South Africa anamangidwanso kuno wakale Jacob Zuma. Ife Amalawi ife ndife ndani? Chimene tikufuna ife nkupulumutsa dzikoli kuti akuluakulu asamagwiritsa ntchito mpando wa president, mpando wa unduna, mpando wa uphungu kapena mpando wa khansala kapena ufumu nkumatibera, chifukwa ndalama zimene zakanapanda kutibera, kukanakhala chipatala ku Kolombidze uku, kukanakhala chipatala ku Chididi uku, kukanakhala ndalama ku chipatala kuna Mitala. Ndi Amalawi tidzuke, tisiye kuyikira kumbuyo zopusa. Tamva zonena kuti. Bambo Chingosa Silungwe achotsa pa.